Bonjour les amis, je reviens vers vous pour la lecture de quelques sonnets extraits des Regrets de Du Bellay. Sonnet 4. Je ne veux feuilleter les exemplaires grecs, je ne veux retracer les beaux traits d'un Horace, et moins veux-je imiter d'un Pétrarque la grâce, ou la voix d'un Ronsard pour chanter mes regrets. Ceux qui sont de Phébus, vrais poètes sacrés, animeront leurs vers d'une plus grande audace. Moi qui suis agité d'une fureur plus basse, je n'entre si avant en si profond secret. Je me contenterai de simplement écrire ce que la passion seulement me fait dire, sans rechercher ailleurs plus graves arguments. Aussi n'ai-je entrepris d'imiter en ce livre ceux qui par leurs écrits se vantent de revivre et se tirer tout vif dehors des monuments. Sonnet 5. Ceux qui sont amoureux leurs amours chanteront, ceux qui aiment l'honneur chanteront de la gloire, ceux qui sont près du roi publieront sa victoire, ceux qui sont courtisans leur faveur vanteront. Ceux qui aiment les arts, les sciences diront, ceux qui sont vertueux pour tels se feront croire, ceux qui aiment le vin deviseront de boire, ceux qui sont de loisirs, de fables écriront. Ceux qui sont médisants se plairont à médire, ceux qui sont moins fâcheux diront des mots pour rire, ceux qui sont plus vaillants vanteront leur valeur, ceux qui se plaisent trop chanteront leur louange, ceux qui veulent flatter feront d'un diable un ange. Moi, qui suis malheureux, je plaindrai mon malheur. 6. Las, où est maintenant ce mépris de fortune? Où est ce cœur vainqueur de toute adversité, cet honnête désir de l'immortalité et cette honnête flamme au peuple non commune? Où sont ces doux plaisirs qu'au soir sous la nuit brune, les muses me donnaient alors qu'en liberté, dessus le vert tapis d'un rivage écarté, je les menais danser aux rayons de la lune. Maintenant la fortune est maîtresse de moi, et mon cœur qui saoulait être maître de soi, et sert de mille maux et regrets qui m'ennuient. De la postérité je n'ai plus de soucis, cette divine ardeur je ne l'ai plus aussi, et les muses de moi, comme étranges, s'enfuient. Sonnet 7. Cependant que la cour mes ouvrages lisait, et que la sœur du roi l'unique Marguerite, me faisant plus d'honneur que n'était mon mérite, de son bel œil divin mes vers favorisés, d'une fureur d'esprit au ciel me conduisait, d'une aile qui la mort et les siècles évite, et le docte troupeau qui sur Parnasse habite, de son feu plus divin mon ardeur attisait. Or je suis muet, comme on voit la prophète, ne sentant plus le Dieu qui la tenait sujette, perdre soudainement la fureur et la voix, et qui ne prend plaisir qu'un prince lui commande. L'honneur nourrit les arts, et la muse demande le théâtre du peuple et la faveur des rois. 8. Ne t'ébahis, Ronsard, la moitié de mon âme, si de ton Du Bellay, France, ne lit plus rien, et si avec l'air du ciel italien, il n'a humé l'ardeur qui l'Italie enflamme, le saint rayon qui part des beaux yeux de ta dame, et la sainte faveur de ton prince et du mien, cela, Ronsard, cela mérite bien de t'échauffer le cœur d'une si vive flamme. Mais moi qui suis absent des raies de mon soleil, comment puis-je sentir échauffement pareil à celui qui est près de sa flamme divine? Les coteaux soleillés de pampres sont couverts, mais des hyperborées, les éternels hivers, ne portent que le froid, la neige et la bruine.